فإنهم غير ملومين، فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. Цул дехьа даьлла хӀума лиънарг, цул дехьа долу хӀума лелийнарг хьарам болчу некъах бохург ду иза, فأولئك هم العادون, уьш тӀехбевлларш бу шуна боху Дала. Амма тӀехбевллачеран бекхам хӀун бу? АллахӀа царна Ӏазап далар ду. العياذ بالله. Сийдолчу АллахӀ Дала чӀогӀа лардина шуна, вай лераме бусулба нах. И доккха хир долуш долу оцу къинах, и доккха хир долуш долчу зуламах вай лардина. Иштта хьадисехь деана ма-хиллара, зина лелош волчух Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Зина дечо зина дийр ма дац, и зина цо дечу хенахь и бусулба а волуш. Яъни, ийман цӀеран дерриг дӀадаьлла долчу хенахь, хьолахь бен дийр дац цо. Яъни, оццул охьадолуш ду ийман, зина оцунах и стаг хьакхалучу хенахь. И хьакха ма веллинехь оцу зина, волалушнехь ийман дӀа а даьлла бен цо и зина дийр дац. Хьаббо Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь ал-Бухари чохь деана хьадис: «يا أمة محمد», элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана дийнахь. «ХӀай Мухьаммад уммат», яъни вайга кхайкхаш ву Мухьаммад. Къематде даллалц а. «ХӀай Мухьаммад уммат, ما من أحد أغير من الله أن يزني عبده أو أن تزني أمته». АллахӀал чӀогӀа эмгаралла долуш цхьа а ма вац, яъни ревность эр ду вай кхеташ долчу маттахь аьлча. АллахӀал ревнивый, ревность долуш, эмгаралла олу вай маттахь цунах. Оццул чӀогӀа эмгаралла долуш ша цхьа а ма вац АллахӀал шен лайно зина дечу хенахь, я шен лай зудчо зина лелочу хенахь санна. АллахӀ уггар чӀогӀа, АллахӀана массарал хӀокху дуьненна мел волчул а эмгаралла ду боху Дела чӀогӀа. Яъни ревность чӀогӀа ю АллахӀа шен лайно я шен лай зудчо, яъни шен лайш адамаш ду, стага а зудчо зина лелош. АллахӀ Дала Ӏазап лур долуш хӀума долу дела иза. Баккъалла а бакъдолуш, адамашкахь ма дукха даьржина и тахана. И дукха даьржаро мел дукха зен дина вайн. Вай тобанашкахь а, вай умматехь а, уммат арахьа а. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», ма аьлла Дала. Хьо вахийтина ма вац Ӏаламашка къинхетам беш бен. Оцу зинах бух бевлча керста нах а, церан кху дуьнен чохь долчу хьолехь ирс долуш хир бара уьш. Яъни, факърах, мискаллах хьалха бевр бара уьш, цамгаршах хьалха бевлла хир бара. Кху дуьне бен церан дар дац, хӀара дуьне маьрша хилар дара царна. Уьш цунах хьалха ца бовлар бахьана долуш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла долуш долу омрана уьш чу а баьхкина, иман диллича-м бусулба хир бара уьш, цара иман ца диллича, цуьнан омранах уьш баьзнехьара, тӀаккха а хир бара уьш кху дуьнен чохь кӀелхьарбевлла. Яъни, кху дуьнен чу Ӏазап а ца хуьлуш. Тахана мел боккха бала кхаьчна оцу керста нахе а, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уммате а, оцу зина хьокъехь. Цамгарш дукха яржарца, адам цо дукха дӀалацарца. Иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана мажлисехь охьахевшина Ӏаш асхьабаш болуш, Пайхамар волуш юкъахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан къамел хиллачу хенахь оцу зинах лаьцна. Царна юкъахь хьалагӀаьттира цхьа къонах, цо элира-кх: «لو رأيت رجلا مع امرأتي، لو رأيت رجلا», шен цхьа къонах гинчохь боху, «مع امرأتي لضربته بالسيف». Шен зудчунца стагана ша, стаг Ӏаш волуш шен зудчунца ша тӀекхаьчча, валлахӀи, ша тур тоьхна корта дӀатосур ма бара цаьршинна боху сахьабичо. ОьгӀазвахана волуш, шен гӀийрат, шен ревность сов яьлла, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира-кх: «أتعجبون من غيرة سعد؟ أتعجبون من غيرة سعد؟» Оцу СаӀд долуш долчу эмгаралла, СаӀд ву иза, сахьаби. Оцу СаӀди йолуш йолу гӀийрат, цунах тамаш бо аша, цунах цецдовлий шу? «لأنا أغير منه». Цул а чӀогӀа ревный ву-кх ша, аьлла элчано иза. Цул чӀогӀа ревный ву-кх ша оцу СаӀдал а. И бохуш волу СаӀд ву асхьаб. Дела реза хила цунна. Цо боху, ша шен хӀусамненаца кхин стаг Ӏаш тӀекхаьчча, ша тур диттина дуьйр дарий шиъ? Аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шу цецдовлий хӀокху СаӀда дуьйцучух? Кхуьнан эмгараллах цецдовлуш, кхул а чӀогӀа ю-кх шен эмгаралла. Яъни шен ревность кхуьнчул чӀогӀа ю-кх. Юха элира Пайхамар, Ӏалайхиссалам: «والله أغير مني», АллахӀ шел а чӀогӀа ву-кх аьлла. АллахӀана шен-чул а сов ду-кх АллахӀан эмгаралла, яъни цуьнан гӀайра. Цул тӀаьхьа, лераме бусулба нах, вай само ца йо оцу хӀуманга. АллахӀана ца дезаш долу хӀума хилчахь, Ӏазза ва Джалла, вай кхоьллина долуш волчу АллахӀана ца дезаш хилчахь, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, и чӀогӀа ца дезаш хилчахь, асхьабашна и ца дезна хилчахь, дуккха хир долу Ӏазап тӀаьхье хуьлуш хилчахь, вай ца довла сама тахана, тоба ца до вай? Лераме бусулба нах, дуккха хир долуш долу Ӏазап цуьнгахь хилар, хьадисехь дийцина ма-хиллара иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихьул Бухари, Муслим чохь деана дара хьадис. Цхьана буьйсанна: «إنه أتيان الليلة آتيان», ша волчу вогӀу веара боху цхьа шиъ, цхьана буьйсанна боху элчано, Ӏалайхиссалам. И шиъ хиллера Жабраил малик, Микаил малик. Цаьршимма ша хьалагӀаттийра боху, «وإنهما قالا لي», оцу шина малико, Жабраил, Микаил ши малик ду, ши цаьршимма шега элира боху: «انطلق», хьавола, хьавола. Ша цаьршимма дӀавахара боху хьадис деха ду, цу хьадисехь далийна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша вахара цаьрца, ша дӀавоьдуш, цара шина маликца Дала шена гайта меттигаш вигина вара ша шина маликца, цхьа пеш яйра шена. Цхьа пеш яра цигахь лаьтташ. Оцу чохь ирча гӀовгӀанаш йолуш, маьхьарий долуш хьоькхуш оцу пешахь. Ша элира, шена гайтийша аьлла, хьавола аьлла, шена и пеш, оцу пешахь даллалц гайтира шена боху. И яц шуна вай до кхин кӀорта юьйш, дечиг кхуьйсуш йолу пеш. Иза Дала жоьжахатин Ӏазап луш йолу йоккха пеш ю, цуьнца куц хӀунда далийна вай кхетийтархьама, чохь хӀума йоцуш йолу хӀума яра иза боху элчано. ТӀехула ютӀа яра цуьнан, бухе шуьйра яра оцу пешан. Оцу чохь маьхьарий хазара шена. И хӀун ду аьлла, шена цу тӀе а хӀоттавалийтира, цу чохь берзина стегарий, зударий гайтира шена. «فإذا هم يأتيهم لهب من أسفل منهم». Царна буххула цхьа йоккха ала цӀе хьалха дара боху оцу берзина нахана буххула оцу пешахь. И цӀе царна